Samarita Njengoro kwa Alfred Isaboke noyo mwenye mwana biashara gaiga nsemo ya Kisii Town tokola nsemo ya taxi bono etodo no wechano kana ne kiagera aya twakagirete twa ale kugwa mafuta twanyanga mafuta abire ligori rinene muna tutakagirete kero kanyora ligori ya mafuta ale 180 per liter bono no na abantu bagotokombwa antuma itina gitoko cha kobateri kiagera no na abantu boni gamba mbamigire no bogima mbali kunyara no nyene ekibako beke mesa bali so no gokumyo kanene kere na role president ya soye kerogo expectations tu agwate korwa sale ne ringa airani ebinto onse muna irane ti obwoyo togaka chinko bitogaka ngagi na magutana jakala na there is no way ora irani amoyo onse e transportation yere igo so twale kolera go jase serikali ngagi abana injin kolera tole bairani amafutanse so that ebibinde na libira iranense to koira ni maguta to koira ni kwerende mangana yo boyonse onye transportation yere igo so ekerero ngeringa diga serikali ligereri eiranie ebinte ebinse elindo bogima bogenda kama kawaida so ekerero gite kanana ibona abana taxi ngeringa toiraneliwe amafutanse igona litora kolega serenge chiro linjira chinene chitanyare gukora biashara ekiagara amafuta aligo nabana inchi mbabwati kibesa Marieta Nengoro kwa Isaya Mugunde ntino mwana taxi ngokora town iga Kisii Town bono mune serikali yenyaje tese obogambi agendo twabwate amatumaini manene alinga ki amaisa naji kworoba obuyo bwaje tense tokarenga linga keregento ngechense gakorento muna mabuta na rakorenta keregento transport coherence no nyene nebitume bago tebyo busingo chabulense obuyo ngo chabulense obuyo tipo go chance ngonya mabuta karegoro chikarinjire taxi chire gisisi goro ngakitoko cha gukora igako era bono twarore jipi bigiko cha gukora gazi taxi ko gendanka bono no nyene county baza konyara wo paleti sauli gisisi chika chine chinyinge bono toko sabe serikali ngonya ndiyare bwanja eira nikerege entonse ke korukuna mabuta ekara mabuta naro keregendo aba itire tia mabuta nande bagatire ne na tokens estima production igo ichi factory ngo gendere igoro definitely obo gimanturi konyara konyara ko bomenya buya esa uri keregendo yakorere kiatire igoro serikali kere nye toko saba omwesimi wa Samuel Ruto anare kwera nikerege entonse muna kiarenge gosenande goitani muna kiarenge egera ntu toko kere serikali yenya ekora na it's spared 3 days 4 days bono toraswa kolera bono rote miage tano kanto kolera baka torase kora nje serikali gere kora buya sa maskania manene etorene nikerege entonse ekona lintu muna ntu bantu bata histora nare komenya histora nare okore biasara bidu bata gisibuya Marieta Nengoro ku Kefa Umbongi una injeno yo mawo gokora taxi bone kera ikira mafuta commentary go liringa buneri ntonyara go kolega asmune yito poto mapunere liye president ya tote yara go tokonya kiagera buna bona moyo aronga okeiri rigori amoyo gagocha gocha buna into abantu beski murogorari tokareterwa moyo ngakienda gasambe ndagera chindagera jigato chano mugondo ogusime kachingende chiabarira chibando chiabarira naro tocha koreteru tware korete ntorete ruboyo barobori cheboro boronge wetani buna bono to tware ko roboyo bori igoro rakinyo borobo ari ngobuya ntoru ne nafugatiri amanyengo boyo boyo korete no buya bore poto mapunere rienyo mafuta ga kogenda igoro intwa bake ba taxi ngakito chikomenya kiagera buna inche mbwate gari 7 seater yure 2000 cc ngakinda kore taxi nakinchibesere nganda chache customer go chikusumu chikustomer ichiro chio ko boso yocha ere na bwati beseje kera ngumuzabanga ngiri vutisa kiagera go ikambe kama mafuta not less than 20 liters go ikambe ke 24 to 25 liters ine chibesere nga so that nanje teande goya irenga ngotikali mambina chain insurance so tutaumia igo mafuta yubono koina arata keira ni ruaira ni gunze no bosienga kiora totingo bosibo iranenze naba ama na mafuta kali igoro okay chibando monto factory o monta sakuru chibande chire igoro obosienga kiocha goteba bogoro 70 so bogoro emi tutasumbuka bado emejando bonere ne menge abantu buna bono nonte ingo mwana ngo monto na tete koiro mwana school akorangeri umochango ntuatika akachikura because of tokatika mangana free education tuatebete unga raire kera to bagete nga free education nebe ku primary baka university bona yikere fees tutarudi kulipa kama kawaida na bado bogima wana wanda tawatokongera Lietalia nani Innocent Umbati Mochowe umunya biashara bya taxi
na beira miaka saiti 27 twendete gucandika rituka cirituko sauria maguta akomenta itukumeti na twakaite na ruto renda soete na ruri kurukwa ukwiro kiasora tari gotokonya ikiagara igatebe tubugima bwo gujikoira na bottom up na ri gusibono ninje bwa tonjukire maminja bono iga lita ya jire 180 etwari kwirwo muntu jogo 200 iga utobekera maguta ukatoma kobe na ndetuirane ubona bubu gimatu umeiro bokongu tigatwegene buna go chori minister ya energy ingarigererie atwirerie maguta ciringi 100 buna atebete na rio katora nyaro okore biashara ole singoira na tole street bakende okomento kwa mafute kwa beto kwa bwango manekero omora iruta sero bisi nkogera kirimu murusimani asale asemu abwata ngango cyari kwigirira ibintu byose bono imani na baya chakire gokea etu bwato okogani ko igoro na unago apiswa una tebeta go chakiranse bono igana ria chakire igoro bono ria ngeire gotongenta imani te yona mbugi mumbo chiko twarobera buri buna toroje gosa gotona chabono chibesa chigokea ri obuyo na kiago ke yo boya bantu basimekire baba bono intu asese mo yitu twikire gosimeka chibando obuyo beba kogenda se asa bantu bali bakole mabono ekina kiya tusinyire tubuna abanyabiasara bechigari gaki nyasa ora tokonya kurubono